Cyclone Sitrang Haikaba Bankundri Haste Tripura bo Phaimano Delatongo Kalaimano Haste Tripura ni Lukurogno Amabai Shikangni Simino Hojak Ungjak Haste Haphang bo Lukurogno Bankundri ni Yakakrinani bagwi Jungjalni Phiyokna bagwi Shikangni Simino Hojak Ungwi Yapni Seitokha Haste Haphang Amabai Phainai 25-26 salmari Haste ni joto Rungnok kotonno lelamung saklaima logi 25 Oktober salmari Haste Haphang ni joto habanogno bo lelamung saklaikha Haste Haphang yang Lukurogno cyclone sitrangni jungjalni Yakakrinani bagwi sikangni simino tiyarungma bai Hasteo special flight bai tangsalo phai Sokhpaikha NDRF ni Jawan rokbo red alert rijakha Haste ni joto hangkor amchai yang Agartala puru amchaybo Lukurogno jungjalni Yakakrinani bagwi MC ni phasingtei naharjakha juda tangbetang cyclone sitrangni Yakakrinani bagwi Haste Haphangno logiridi Haste ni joto tongko sung Lukurogno kobongmung yaparka Haste Haphang Hojak tongdi Haste ni Lukurogno Bureau Report Koktong Express Total of 119 NDRF is arrived, and these are batch of 69 NDRF personnel. ये बहुत ही सैड है वही सेम फ्लाइट जाके